Gong-Zoh 1638 wuov pin sou ninh nyei zaang nyei naaiv. 22 zaang da'yietv yiemc. Ninh gorngv, Yietc zuangx gorx-youz caux mienh gox mienh aah! Tov meih mbuo muangx yie gorngv deix yie nyei jauv-louc. Mienh haiz ninh gorngv Hipv^lu waac, ninh mbuo ziouc aengx gauh sekv. Bide gorngv jienv mingh. Yie se Yiutai Mienh, yiem Si^li^sie Saengv, Taasetc Zingh cuotv seix. Mv baac yie yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh hlo daaih. Gaa^maa^li^en zoux yie nyei sai-diex yaac njaaux yie hoqc duqv nzengc mbuo nyei ong-taaix nyei leiz. Yie yaac jorm hnyouv gan Tin-Hungh. Hnangv meih mbuo ih hnoi yiem naaiv nyei dauh dauh mienh nor. Yie zoux doqc gan naaiv diuh jauv nyei mienh, hoic ninh mbuo zoux taux daic maiv gunv m'jangc m'sieqv. Yie gorngv, yie zorqv daaih ndoh jienv wuonx loh. Domh sai mienh caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh gox haiz zoux zorng-zengx weic zuqc yie mingh ninh mbuo wuov. Zorqv sou dorh mingh bun Ndaa^matv^gatc Zingh nyei gorx-youz. Yie ziouc mingh Ndaa^matv^gatc, oix zorqv ganh naaiv diuh jauv nyei mienh ndoh jienv limc, dorh ninh mbuo nzuonx naaiv Ye^lu^saa^lem dingc zuiz. Baulo gorngv ninh hnangv haaix nor sienx Yesu. Beiv mangc Gong-Zoh 9 zaang 1 yiemc, 19 zaang 26 yiemc, 26 zaang 32 yiemc, 38 yiemc. 6 yiemc. Yie mingh gau leih Ndaa^matv^gatc Zingh maiv nangc go wuov norm ziangh hoc, aav lamh deix lungh aanx aqv. Liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang ziux njiec gormx yie nyei sin. Yie king njiec ndau mingh, haiz maaih qiex gorngv, Saulo aac, Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Yie ziouc naaic, Ziouv aac, meih dongh haaix dauh? Ninh dau, Yie se Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu, meih dongh meih zoux doqc wuov dauh, caux yie mingh wuov deix mienh kungx buatc njang hnangv, maiv haih caux yie gorngv waac wuov dauh nyei qiex. Yie aengx naaic, Ziouv aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ziouv gorngv, Meih oix zuqc jiez sin mingh Ndaa^matv^gatc Zingh. Taux wuov maaih mienh mbuox meih Tin-Hungh dingc ziangx bun meih zoux nyei nyungc-nyungc sic. Laaix naaiv henv haic nyei njang aengv yie nyei m'zing yiem mangc maiv buatc. Gan yie mingh nyei mienh ziouc ken yie bieqc Ndaa^matv^gatc Zingh. Yiem Ndaa^matv^gatc Zingh maaih laanh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie. Ninh jorm hnyouv zaangc Tin-Hungh, gan longx leiz-latc. Yiem wuov nyei Yiutai Mienh haaix dauh yaac taaih ninh. Aa^naa^nie daaih lorz yie. Ninh souv jienv yie nyei ga'hlen gorngv, Saulo youz aah! Aengx mangc duqv buatc aqv. Wuov zanc yie ziouc mangc duqv buatc ninh aqv. Ninh yaac gorngv, Mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh ginv meih daaih bun meih hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun meih buatc baengh fim wuov dauh yaac haiz ninh ganh nyei nzuih gorngv nyei waac. Weic zuqc ninh oix meih gan ninh zoux zorng-zengx mbuox zuangx mienh meih buatc jiex caux haiz jiex nyei sic. Ih zanc meih zoux haaix nyungc ngaih? Jiez sin daaih dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz nzaaux guangc meih nyei zuiz. Tin-Hungh paaiv Baulo mingh zunh kuv fienx bun Janx muangx. Nqa'haav yie nzuonx Ye^lu^saa^lem yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux buatc hinc yaangh nyei sic. Wuov zanc Ziouv gorngv mbuox yie, Meih oix zuqc gaanv biaux cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh. Meih tengx yie zoux zorng-zengx mv baac yiem naaiv nyei mienh maiv oix muangx. Ninh dau, O yie dau, Ziouv aac, naaiv deix mienh hiuv duqv yie mingh norm-norm wuic dorngh zorqv sienx Yesu nyei mienh. Maaih deix wuonh loh, maaih deix yaac mborqv. Tengx meih zoux zorng-zengx wuov dauh Saa^te^fen zuqc mienh daix wuov zanc, yie souv jienv wuov yaac a'hneiv nyei zungv tengx mangc daix ninh wuov deix mienh nyei lui. Ziouv aengx mbuox yie, Mingh aqv. Yie oix paaiv meih mingh go nyei dorngx lorz maanc fingx Janx. 22. Zuangx mienh muangx taux Baulo gorngv naaiv joux waac ziouc ninh nungx nuqv nyei heuc, ninh nungx nauc nyei heuc jienv gorngv, Naaiv dauh ga'naaiv yiem waaic hungh diex nyei ndau-beih hnangv. Maiv dungx bun ninh ziangh lungh ndiev aqv. 23. Mienh nauc jienv mingh jaiv lui fongv fengx tin deic nyei nyau nie-mbung. Faatv faaux lungh. 24. Domh baeng-bieiv ziouc mbuox baeng dorh Baulo bieqc baeng yiem nyei dorngx gu'nyuoz, yaac heuc ninh mbuo longc biaav-mbin mborqv zaah naaic mangc gaax ninh zoux haaix nyungc. Zuangx mienh cingx daaih hnangv naaiv nor heuc. Baeng longc biaav longc ndopv-hlaang ndoh jienv oix mborqv wuov zanc, Baulo naaic ziang naaic, Baulo naaic souv ga'hlen wuov dauh baeng-bieiv maiv gaengh siemv zuiz mv baac longc biaav-mbin mborqv Lomaa Mienh se horpc leiz nyei fai? Baeng-bieiv haiz Baulo hnangv naaiv nor, ninh mingh naaic wuov dauh domh baeng-bieiv, Meih oix hnangv haaix nor zoux wuov laanh mienh? Mv baac Lomaa Mienh. Domh baeng-bieiv ziouc mingh naaic gaax Baulo, Meih za'gengh Lomaa Mienh fai? Mbuox yie maah! Baulo dau, Zeiz nyei. Domh baeng-bieiv aengx gorngv, Yie longc nyaanh camv nyei maaiz zoux Lomaa Mienh. Baulo gorngv, Yie cuotv seix daaih benx Lomaa Mienh. Oix zaah naaic Baulo wuov deix mienh liemh zeih simv nqoi domh baeng-bieiv hiuv duqv Baulo se Lomaa Mienh. Ninh ziouc gamh nziex haic weic zuqc longc hlieqv-limc ndoh jienv. Gunv sic mienh zaah naaic Baulo. Da'nyeic hnoi domh baeng-bieiv oix hiuv duqv Yiutai Mienh weic haaix diuc gox Baulo, ninh ziouc heuc baeng jaiv nqoi limc yaac heuc sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei gunv sic wuic nyei mienh gapv zunv. Ninh ziouc dorh Baulo mingh souv jienv ninh mbuo nyei nza'hmien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.